Quelques villes mortes, au bord de l'eau, vivotent la tristesse de la vieillesse des maisons, à genoux dans l'eau froide et comme en oraison. Car les vieilles maisons ont l'allure des votes, et pour endurer mieux les chagrins qu'elles ont, égrènent les pieux carillons qui leur sont, les grains de fer intermittents d'un grand rosaire. Vieilles maisons en deuil pour quelque anniversaire, et qui, tristes, avec leurs souvenirs d'hiver, n'accueillent plus qu'un peu de pauvres et de prêtres. Cependant qu'autrefois, avant les durs hivers, la jeunesse et l'amour riaient dans leurs fenêtres, clairs comme des yeux qui n'ont pas vu mourir. Mais, depuis lors, ces yeux dépensifs demeurent. Dans leurs vitres d'eau frêle, on sentit dépérir tant de visages frais, tant de guirlandes d'heures, qu'elles en ont maintenant la froideur de la mort. Or, mes yeux sont aussi les vitres condamnées, d'une maison en deuil du départ des années. Et c'est pourquoi, du fond de ces lointains du nord, je me sens regardé par ces yeux sans envie, qui ne se tournent plus du côté de la vie, mais sont orientés du côté du tombeau. Yeux des vieilles maisons dont mes yeux sont les frères, lassés depuis longtemps des bonheurs temporaires, yeux plus touchants près de mourir, regards plus beaux de ces maisons qu'on va détruire en des jours proches. Oh, profanation, meurtre avec les pioches, abattant les vieux murs de qui l'âge avait l'air, de devoir les défendre un peu contre ces crimes. Mais bientôt entreront les marteaux unanimes dans les vieux murs, pourtant sacrés comme une chaîne.